إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dan ketika usianya radhiyallahu an 7 tahun sudah mulai ia belajar di madrasah Islamiyah Kampung Karatun Martapura. Dan adalah guru-gurunya radhiyallahu an ketika itu yaitu guru Abdul Muizz dan guru Ahmad Zaini Umar. Dan adalah radhiyallahu an ketika berumur 9 tahun mulailah ia belajar di madrasah Darussalam Martapura. Sedangkan guru-gurunya radhiyallahu an di masa itu adalah Al-Alimul Fadil Guru Sulaiman, Al-Alimul Fadil Al-Hajj Abdul Hamid Hussein, Al-Alimul Fadil Al-Hajj Mahalli Abdul Qadir, Al-Alimul Fadil Muhammad Zain, Al-Alimul Fadil Al-Hajj Rafi'i, Al-Alimul Fadil Al-Hajj Husin Dahlan, Al-Alimul Fadil Guru Syahran, Al-Alimul Fadil Al-Hajj Salman Yusuf, Al-Alim Al-Fadil Al-Hajj Salman Jalil, Al-Alim Al-Fadil Al-Hajj Muhammad Samman Mulia, Al-Alim Al-Fadil Al-Hajj Salim Ma'ruf, Al-Alim Al-Fadil Al-Hajj Husin Qadri, Al-Alim Al-Fadil Al-Hajj Muhammad Sya'rani Arif radhiyallahu anhum. Nah, jadi diambil daripada cerita ini bahwasanya wali itu kadadanang parai daripada belajar ilmu. Semuanya adalah tekun di dalam mengambil warisan Nabi Muhammad SAW. Itu. Karena wali itu ada dua, ada istiqomah, ada nang majzub. Istiqomah itu yakni adalah belajar. Artinya ada, kenapa aja kita tangganya tuh ada, jenjang-jenjangnya tuh ada. Kalau wali majzub itu langsung ilmunya laduni diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun di antara daripada dua ini tadi, jadi ada ilmu itu dibangsakan kasbi, diusahai ya belajar. Ada nang ilmu laduni wahbi namanya, langsung barian Tuhan. Jadi menurut daripada guru kita antara ilmu kasbi lawan ilmu wahbi terafdal ilmu kasbi karena tahu perjalanan, pengalaman dan perjalanan. Nah itu yang akan dikisahkan kepada umat, kepada murid. Kalau ilmu wahbi, nah itu kada kau dikisahkan karena bangsanya laduni langsung barian Tuhan, langsung barian Tuhan. Nah, jika ibarat antara Nabi lawan Rasul tah. Kalaunya Nabi dapat wahyu, kada kau menyampaikan, kada ada izin untuk menyampaikan itu Nabi. Kalaunya Rasul dapat wahyu dari Tuhan, langsung bisa disuruh, diperintah untuk menyampaikan. Yakni adalah mengisi umat. Itu wali sama itu juga ada nang istiqomah tadi, ada wali majzub. Perumpamaan yang mudah ibarat antara sopir lawan nang dihiga sopir. Ya Allah, nang dihiga sopir itu bisa aja hanya duduk langsung taguringnya sampai ke Martapura. Ya Allah, ada sopir kada kau baguguringan sampai juga ke Martapura. Nah, nang lebih abdal sopir karena sopir tahu perjalanan. Selok-beloknya, keadaannya apa semua dijalani. Kalau nang taguring tadi kada tahu dia apa-apa, timbul sampainya aja. Nah, itu. Lah. Jadi nang kalau diambil ilmunya adalah wali-wali nang istiqomah. Adapun wali nang majzub kada kau diambil ilmunya karena ilmunya itu taraki terus naik.
kadakawa akal sampai kepadanya. Salah satu contoh kan nang dicontohkan seperti Nabi Musa kadakawa sidin menuruti Nabi Khidir ilmunya itu kadakawa. Itu contoh. Nah, jadi di sini membuktikan nang kata-kata Imam Syafi'i mattakhadallahu waliyan jahila. Selamanya Allah itu kadang maulah walinya itu jahil. Selamanya Tuhan kadang melantik wali itu orangnya jahil. Semuanya berilmu lagi mengamalkan akan ilmunya. Itu wali-wali. Lam yakun lillahi waliyun. Kan Imam Syafi'i pernah ditanya manil aulia, siapa wali-wali itu? Lalu ujar Imam Syafi'i, laulal ulama lam yakun lillahi waliyun. Jikalau bukan ulama yang mengamalkan ilmunya, siapa lagi yang menjadi waliullah? Orang jadi wali itu kan maksud wali itu seakan-akan wakil Allah Ta'ala itu jenah. Wali itu seakan-akan wakil Allah. Jadi orang lain hendak mengenal Allah lewat hal keadaan wali tadi. Orang hendak mengenal Allah melewat daripada tingkah lakunya bisa. Itu lewat situ bisa. Contoh, kalau wali itu bersifat kasih sayang, berarti kan menggambarkan atau mencerminkan itulah akhlaknya Allah. Jadi sidin ini mempraktekkan akhlaknya Allah. Karena untuk kita melihat Allah, berdafat Allah bukan pada tempatnya kita. Nah, lain. Bukan tempatnya. Jadi di dalam dunia ini sidin bertajalli menyatakan sifat-sifat sidin kepada seseorang wali tadi. Untuk mempermudah nang lain-lain mengganang sifat Tuhan. Kalau seseorang itu tadi bersifat pemaaf, menunjukkan, membuktikan Allah yang maha pemaaf. Kalau seseorang itu bersifat pemurah, menunjukkan Allah yang maha pemurah. Nah, seperti itulah. Jadi untuk mempermudah umat mengingatkan Tuhan. Jadi seakan-akan wali itu wakil Allah Ta'ala mempraktekkan akhlaknya Allah. Jadi sidin tadi mempraktekkan akhlaknya Allah untuk mudah mengingat Allah. Jangan dipadahkan wali itu ya Allah, Allah ya wali. Nah, itu ngarannya sabuku. Wali tetap wali, Allah tetap Allah. Lalu apa fungsinya wali? Yaitu membuktikan akhlaknya Allah. Untuk mempermudah nang lain mengganang ataupun mengingatkan Allah. Itu. Dan bermula guru pembimbingnya radhiyallahu an yang pertama secara rohani adalah Al-Alimul Allamah Dato' Ali Junaid Brau. Dato' Ali Junaid nang bakubur di Brau, pemakam di Brau. Bin Alimul Al-Fadil Qadhi Muhammad Amin bin Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Berarti buyut daripada Dato' Kalambayan. Buyut daripada Dato' Kalambayan. Nah, ini membimbing secara rohani. Jadi menurut kisah Sidin Bahari, belum umur 10 tahun ya Sidin, aku itu rasa-rasa dibawa oleh cahaya naik ke langit. Jadi cahaya itu model membentuk seperti derum bulat. Nah, berputar dia Sidin sampai ke langit dalam mimpi tadi.
Lalu aku bertakon di atas langit tadi itu ada kai-kai, ya Datu Ali tadi. Jadi ujar Abah Guru waktu umur belum 10 tahun, pian siapa kai? Aku adalah padatuan ikam jua. Ya anak cucu anak buyut kalampayan nih. Nah imbah nito jasidin rancak datang Datu Ali tadi di alam mimpi, di alam rohani tadi. Mendidik, membimbing, diantaranya adalah berzikir sampai 12.000 sampai 24.000. Coba masa kanak-kanak nang sampai itu zikir sidin sama faasahannya tuh lihat ya. Jaka ibarat intan berlian itu bah menceronong tuh bang ya kalau noda kadada lagi dosa kadada dapatnya zikir pulang. Ada nini pulang memodali ilmu, Abah Sidin memodali ilmu yang dinamakan tauhid dan tasawuf. Nah, Datu Ali ini memodali amalan. Itu seperti zikir. Ya Jasidin sampai di atas itu tuh. Datu Ali tadi memperkenalkan diri Sidin. Nah, mulai itu Jasidin aku diberi zikir sampai mama Abah kada tahu aku tuh nang berzikir sekian banyaknya tuh. Sehingga muha kuningnya nih Jasidin habang muha saking panas. Zikir tadi kan ada mengandung narnya tuh, ada panasnya. Ada panasnya. Kan meredakannya itu dengan sholawat kepada Rasul, menstabilkannya itu dengan sholawat kepada Rasulullah. Ya Abah Guru bahari ya kalau zikirnya 100 ya Sidin, hendaklah sholawatnya itu sampai 300 ya Sidin. Jadi stabilnya. Jadi kalau zikirnya 100, sholawatnya itu hendaklah 300 supaya menstabilkan itu. Jadi supaya jangan tapi nang panasnya bilanya panas lalu pina penyarikan aja lo. Jadi bilanya kita berdapat bini kah pina penyarikan no ini ahli zikir nih ya kah. Pina panas terus lo ahli zikir dah. Nah, ini Datu Ali. Yang membimbingnya radhiyallahu an untuk berguru kepada Al-Alimul Fadil Haji Muhammad Gadong bin Alimul Fadil Haji Salman Farisi bin Alimul Allamah Qadi Haji Mahmud bin Asiyah binti Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari untuk mempelajari hal ehwal tentang Nur Muhammad. Ini coba jauhnya sini ambil kagadong sana. Karena isyarat dan firasat harus ke situ. Jenjangnya tadi. Jenjangnya ke situ. Diarahkan ke situ. Padahal Martapura kurang nafa ya kalau. Martapura dalam bagar pada masalah nang ilmu-ilmu nang sama ini. Tapi Datu Ali mengarahkan ke Gadong. Datu Ali. Karena Jakarta itu Syekhul Futuh itu di sana. Yang membukakan pengertian, pemahaman sampai pengamalan, pengertian, pemahaman, pengamalan di situ nang murabinya di situ. Coba lihat ada guru ya kah? Paguruan tuh nah. Kadang nang mahayal surongonan tuh ya lah. Ya bisa juga kadang-kadang imam membaca kitab-kitab rasa iya ya sudah. Gurunya kadang pas nyanyok lalu. Ya nang khawatirnya tak dimakan nur tak, ya kan? Tak dimakan Nur Muhammad. Napa hukumnya mengodimakan sesuatu nang baharu, bemurtatan, mengodimakan nang baharu bemurtatan. Cuma kita takuni juga pang ya kalau orang tuh mengatakan Nur Muhammad kodim apa namanya? Kalau kodim hakikikah? Qadim idofi kah? Nah itu. Kalau qadim hakiki, nah itu bahaya. Kalau qadim idofi, artinya qadim idofi itu namanya aja karena Sidin ini awalul makhluqat. Nur Muhammad itu pertama-tama diciptakan, itu namanya qadim idofi, bukan qadim hakiki. Karena kalau qadim hakiki hanya zat Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah.
qadim hakiki. Artinya hati-hatilah. Artinya jangan sampai takut dimakan. Itu aja sudah. Adalah Syekh Murabbi mursyid beliau atau yang membimbingnya radhiyallahu anhu secara khusus di dalam menjalani tarbiyatus sofiyah, yaitu al-alimul allamah Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangil, guru Bangil. Yang di antaranya Jasidin Bahari aku tak waktu hendak ke Bangil, ujar guru Bangil, jangan babawaan apa-apa, jangan babawaan apa-apa. Sahibar baju di awak aja, jangan babawaan apa-apa. Nah, imam sudah sampai ke Bangil, baju tadi dilepas, nyapina sepantaran aja Bang Abah guru, kan guru Bangil itu sepantaran aja. Jadi baju dilepas, ringkasnya selama di Bangil kurang lebih 40 hari nang diinjam adalah baju guru Bangil. Nah, nang diinjam adalah baju Sidin. Nah, disitulah Sidin diantaranya jala Abah guru memasukkan ilmu tadi, tarbiyatus sofiyah tadi, ya kan? Menterbiah daripada ilmu-ilmu tasawuf, mendidik. Nah, lalu ujar guru Bangil, deng, baju nang ikam pakai baju siapa? Baju Pian. Rumah nipang rumah siapa? Rumah Pian. Banyu nang diminum, banyu Pian. Makanan nang dimakan, makanan Pian. Kitab nang dibaca, ampun Pian. Kira-kira mana ampun ikam? Kedadak pas sudah. Sampak sudah yang lah. Sampak kada? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Ya kan? Miliknya Allah. Mulai nafa khalqan wa mulkan, apalagi semuanya tak ada di Allah. Mulai daripada mau dan menguasai dan serabanya. Jadi supaya pinando bahwasanya nang ada adalah cuma hak pakai, bukan hak milik. Nah, itu mulai situ aja sih aku pelajari. Karena selama ada syirik di batin, ilmu apa aja kada mau masuk. Jibril lah gurunya, apalagi tuh kacil aja. Kada mau masuknya karena syirik itu masih ada. Itu jadi pelajaran yang pertama yang aku dapatkan daripada guru Bangil. Jadi aku tuh ditangati membawa apa-apa. Jadi begitu sampai di sana semuanya milik guru Bangil. Artinya sebagai kiasan, ya kan? Kita ini diundang Allah di dalam hadratnya, seraba-rabanya adalah milik Allah. Ampun Allah, ampun Tuhan. Jadi sahibar memakayakan aja, hak pakai bukan hak milik. Makanya kadang-kadang sesuatu yang membingungkan kepada hati kita dan pikiran kita, karena gejala syirik itu masih kuat di dalam hati. Takutan benar hati kita berkurang, takutan berubah, takutan habis, takutan hilang. Kenapa? Karena di hati kita ada merasa milik kita. Karena di hati kita ada perasaan milik kita. Seorang baharit kenapa jar pian ini amalan apa, bacaan apa, sehingga jaka maling dah, jaka hendak mengambil napakah, ya kah, jaka mengambil sandal kah, mengambil sepeda kah, kada kawa berikit, maka berikitnya sampai ke bumi ke-7 situ berantainya. Kenapa? Jasidin lain ampun aku kada bisi.
diserahkan lawan Tuhan. Nangaran diserahkan ampun Tuhan, sidin nang maharagunya. Iyalah, karena kita serahkan jasidin lawan ampunnya, berarti nang maharago ampunnya. Nang maharago itu ampunnya, amun nang maharago itu ampunnya, mana bisa hilang? Ya, mana bisa hilang? Karena nang maharago itu ampunnya. Nah, jadi itu tadi amalan gitu supaya jangan kehilangan, jangan bisi apa-apa. Ya, amalan supaya jangan kehilangan, jangan bisi apa-apa. Mun kita kada bisi HP, bisalah kehilangan HP. Nah ini melatih ini tadi, nah melatih kita, yang melatih. Ya jabah guru bahari ada orang biasa den jakra kematian bini julak-julak nyarapian bina tenang aja kematian bini lain bini unda aja seden itu anak mintuha harusnya biar aja mintuhan nang kematian unda kan bisa kematian meninggal pulang anak karena apa biar masih tenang aja lain anak unda cucu mintuha kan disandarakan kepada mintuha lah kisahnya. Saking napa nih melatih jangan sampai merasa milik seorang. Itu di hati ini tuh di dalam pandangan dan keyakinan. Kalau dipikirkan dasar bujur. Coba kita datang bawa apa? Kalian bawa apa kalau? Itu cuma ada apa nang kisah pakai masker aja. Lahir pakai masker, soalnya seluruh mamanya kan sama pacul. Lalu ada toko kamu pakai masker soalnya. Saking murahannya, kada sempat lagi kita baca nang sangkaling tempurung bulu-bulu tuh kada sempat lagi. Ini kita melatih nih ya Allah. Jadi kita melihat rumah hak pakai, melihat mobil hak pakai, duit hak pakai, apanya semua hak pakai. Sewaktu perlu hanya terpakai, sewaktu perlu hanya terpakai, hak pakai. Bini pang hak pakai juga tuh lah, mbah memakayakan aja. Nah, itu pang latihan kita latihan. Jadi insya Allah kada bakal napa stres hidup. Kita datang kadang bawa duit, lalu hilang duit kada apa? Ya Allah, kita datang kadang membawa rumah, lalu hilang rumah kada apa? Kita datang kadang membawa kursi jabatan, hilang kada apa? Kita datang kadang membawa gawian pekerjaan, hilang kada apa? Karena semuanya lillah, miliknya Allah. Ya kan? Khalqan wa mulkan wa milkan. Khalqan wa mulkan wa mil. Maksud nang lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Khalqan wa mulkan wa milkan. 3 terus. Khalqan sidin maulah, wa mulkan sidin nang menguasai, wa milkan sidin nang memiliki. Nah selesai. Di mana kita adanya. Nah ini nang latihan bagamat memulihkan asal nol kembali kepada nol. Ya kah? Asal nol kembali kepada nol. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0. Ini malah kadang-kadang ya kalau orang sudah mengerti di sini ya nang melatih memisahi ini tadi di hati, maranggangi ini tadi di hati. Makanya supaya jangan pisit ya nang diminyaki aja mor lawan apa baut kah diminyaki. Nah minyaknya ya nang tasawuf nih, nah minyaknya tauhid lawan tasawuf
supaya longgar di hati kita yang dinamakan dunia. Karena yang dikhawatirkan barikit benar. Lalu ketika dunia ini tadi jaga jarak lawan kita, nah seharusnya kita nang berlatih jaga jarak lawan dunia. Seharusnya kita nang berlatih jaga jarak dengan dunia. Jadi begitu terpisah, tenang sudah. Berkurang, hilang, ya sudah. Apalagi mennya kita telah diuji Tuhan ridho bian. Wa ma anfaqtu min syai'in fahuwa yukhlifuh. Itu ayat sebenarnya sedekah. Apa yang kalian nafkahkan kepada manusia fahuwa yukhlifuh, pasti diganti itu Tuhan. Amun Tuhan pang ambil kita ridho maginnya, berarti kita tuh menafkahkan lawan Tuhan. Ini duit 10.000. Kalau kita memberi orang, ini diganti Tuhan. Ya kalau diganti Tuhan. Nah, kalau kita memberi duit 10.000 diganti Allah Ta'ala, berapa gantiannya? Ada nilai. Ya kalau duit 10.000 hilang, berarti hakikat kita menafkahkan kepada Allah. Allah minta, kita julung. Seakan-akan sama itu. Kalau yang tadi kan kita memberi, paham? Kalau ini kita, ini, kalau membedakan lah, duit 10.000 kita beri dengan ikhlas kita, keringanan hati kita. Duit hilang 10.000, ya kah? Apabila keringanan hati kita 10.000 tadi hilang, fahuwa yukhlifuh, Allah mengganti yang lebih luar biasa. Kenapa? Sebabnya jadi kegantiannya gono daripada nang kita seorang nang memberi. Karena kalaunya kita memberi itu keringanan hati, bisa nafsu, bisa dari nafsu. Tapi kalaunya kita duit hilang itu mujahadah lawan nafsu, ridho kada. Nah, di situ nilainya lebih besar. Ya lah. Sekali lagi nah, duit 10.000. Kalaunya kita memberi itu dari kita. Ya lah. Dari kita. Kalaunya duit hilang itu hakikatnya siapa yang meminta? Allah. Hakikatnya yang meminta Allah. Nah, ridho kita nafkahkan untuk Allah, fahuwa yukhlifuh, kegantiannya luar biasa. Nah, usaha kita, gawian kita, apa semua sama aja kiasnya. Makanya Al-Quran mengatakan waliyublil mu'minin balaan hasanan. Contoh, bertahajud mulai isya sampai ke subuh berapa rakaat ya? Sembahyang malam banyak banget tuh loh. Nggih, banyak benar. Nggih. Ada nang sekong pulang. Kada kau bertahajudnya dimusuhi bini mulai isya sampai subuh. Kada kau guring dimusuhi bini, sumpahinya nak guring tinjaknya. Ya, dua nih nang sekong beribadat ya lah, nang sekong tadi dimusuhi, mana afdalnya nih? Afdal nang ditincak tadi, afdal nang dimusuhi. Kenapa? Ini bukan kehendak seorang, mau menerima. Ada sembahyang, nafsu masih kehendak seorang, masih keringanan hati, masih keridhaan hati. Nah, ini bulik nih bisa, umumnya bisa mencoba nih kan nih. Itu makanya ini tadi kan kehendak seorang. Ada yang bala tadi apa? Kehendak Allah, mau menerima kehendak Allah tuh nah. Itu nang luar biasa. Ayo model Jibril juga imbah diulah Tuhan 5.000 tahun sujud aja kepada Allah Ta'ala. 5.000 tahun sujud. Ayo pian sama apa ibadatnya nih tah.
Imbah diulah Tuhan ka imuan sujud 5.000 tahun. Lalu ujar Jibril, Tuhan jar, adalah lagi ano ibadat nang lebih pada ulun model agak pang lah modelnya tuh bangga. Ada aja Tuhan orang Banjar. Siapa ya Allah? Itulah umatnya Nabi Muhammad SAW. Inya sembahyang cuma 2 rakaat lebih abdal daripada ikam nang 5.000 tahun ibadah kepada aku. Oh, apa sebabnya ya Allah? Nah, ikam tahulah, ikam beribadat kada kusuruh, kehendak ikam seorang. Sedangkan umat Muhammad kusuruh, mau tuh nah, harganya mahal, mau sama nang tadi, yang lo nang tadi sumpah yang samalaman karena dirinya ada neng ini tadi menerima darinya, mau menerima dari Allah, nang pahit diterima, nang padas diterima. Makanya orang nikmat jaka sembahyang tadi kan naik ibarat naik lift, ibarat naik ke ano tuh pakai tangga. Tapi kalau orang nang dapat bala musibah sabar itu naiknya pakai lift, cepat set langsung. Makanya Al-Quran mengatakan waliyubliyal mu'minina balaan hasanan. Itu maka nang banyak bala musibah nih ya nang nabi-nabi, rasul-rasul, wali-wali tah di situ tak. Nah jadi guru bangil Jasidin melajari aku nang sama itu. Bujur-bujur merasa nol diri tadi. Nah jadi nyaman kan nang menyebabkan kita tuh bingung hidup nih ya kah? Perasaan milik kita. Nang maulah kita bingung, nang maulah kita gair, khawatir sama apa kaina itu gara-gara ada syirik pada milik gejalan itu nih. Nah ini nang harus dilebur dulu, dilebur dulu, dihilangkan dulu. Jadi kita memandang diri kita dan sekitar kita adalah statusnya cuma hak pakai. Memakayakan aja, memakayakan aja. Lawan itu bang tadi hasilnya tadi dah, nang sama itu tadi. Amun kita sabar ridha, begitu dikurangi, begitu dihilangkan, begitu diambil, begitu dihabiskan, ridha kita wa ma anfaqtu min syai'in fa huwa yukhlifu. Tuhan mengganti, pasti diganti Tuhan. Cuma kegantian Tuhan macam-macam lah. Ada dengan sehat, ya lah, bini sehat, anak sehat, itu kegantiannya. Selamatan, itu kegantiannya. Nang lebih hebat lagi, iman nang selamat tuh nang lebih hebat lagi. Kegantian Tuhan lah berkat sabar di dalam bala dan musibah. Kegantian Tuhan nang paling hebat adalah ditetapkan dan dikuatkannya iman mencapai husnul khotimah. Itu nang paling hebat sudah kegantiannya. Karena itu pemberian Tuhan nang paling hebat. Dalam qasidah itu ada kala ya Allah atlubak ya khaira wali jud alaina bi akbar adiyah, bi akbar adiyah, sebesar-besar pemberian Allah. Washrahi sadar wanzur li hali wakhtimil umur ya Allah bil iman. Nah itu putingnya, minta mati dalam keadaan husnul khatimah. Ini pemberian Tuhan, gagantiannya nang paling hebat. Nah, jadi ujar nang wali-wali ambilha sebuting aja ulun lah janganlah ya Allah. Mau model Nabi Ayub jo ya Allah. Kulit ulun kah daging ulun kah ambilha. Karena ujar wali-wali kalau Allah menimpakan bala dan musibah itu tajallinya kuat, lebih kuat daripada Allah tajalli dengan nikmat. Ujar wali-wali perasaan sidin deh. Kenapa? Sebab ya tarikan, nah itu
tarikan yang paling cepat menarik si hamba tadi di ketika si hamba dapat masalah. Ya kan? Tarikan hati hamba kepada Allah lebih kuat dengan sebab bala dan musibah. Itu lebih kuat. Ya ada. Nah, contoh kita makan telah, makan. Maka apabila alhamdulillahnya tuh mahadang mariga. Ya ada. Makan tadi mahadang mariga hanya alhamdulillah. Coba kalau nya sakit pian. Allah, banyak Allahnya. Bilanya sakit tuh apa lapar kah banyak Allah, ya Allah. Banyak ingatnya. Tapi kalau nya kenyang, sehat, itu tarikan ingat ke Tuhan tuh terlambat sedikit, terlambat. Mbak modelnya tadi makan, kecuali merigahnya, alhamdulillah. Mun sabalama belum merigah ada debat talja. Itu kan alhamdulillah ya. Ya Allah. Nah, ada anak angkat abah kan, anak angkat abah guru. Jadi jara anak angkat abah tuh abah sakumpul tuh aja bilanya makan bismillah, bismillah. Tiap suap tuh bismillah, bismillah, bismillah. Coba, karena hakikat bismillah tuh banyak maknanya ya Allah, banyak, luar biasa. Nah, jadi nengaran tarikan ingat ke Tuhan itu lebih cepat bala daripada nikmat. Oleh sebab itu Nabi dan Rasul itu paling banyak dan paling gonol-gonol balanya. Tuntung sidin wali-wali pulang menyambungnya. Karena tarikannya itu nak kuat. Malah lawan sidin tadi itu seakan-akan kadada jeda nikmat tuh apa bala tuh kadada jeda belum tuntung sebuting datang pulang datang pulang sama itu supaya hati tuh ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah kada bawa pagatan seakan-akan sama itu karena Al-Quran mengatakan wa idza an'amna 'alal insan a'rada wa na'a bi janibih. Apabila manusia ini kami penuhi nikmat kami nyamani inya lupa daratan sampai ke lautan lupa. Kan lupa daratan ya Allah sampai ke tabing-tabing lupa. Contoh amun kita inilah bisnis ya Allah usaha kenal inggih kadada ilmu kasih sayang masuk ilmu tauhid fikih akhlak nang bertambah di diri itu duit aja bertambah. Kira-kira zikirnya apa ya? Pon? Kan orang ini kan ya kalau bisnis kuat besar, duit terus bertambah nek. Tauhid kadadat, fikih kadadat, akhlak kadadat nang sifat kasihnya. Kira-kira zikirnya apa ya? Allah ya itu mencari Allah aja. Karena menggunakan duit nih kemana? Kada kawin. Tapi apabila sudah habis duitnya, Allah, besabdo. Ada tadi Allah. Nah ini. Wan pejabat lah sama itu juga. Menjabatan kedudukan, ya Allah. Enggak apalagi sekretaris pina. Mbak Ulun, Mbak Pian. Nang di rumah mbak aku mbak Ikam kada lama lah gulo mun gulo karso tuh silahu eta ya Allah nah kasih itu kemari terbang ya bian kada mencari nang inggih itu seperti itulah sudah wa idza an'amna 'alal insan a'rada wa na'a bi janibih. Makanya harus diselipkan dengan ilmu seperti akhlak kasih dan sayang diantaranya. Banyak ya abah guru, aku tuh dari guru Bangil tuh banyak benar.
Karena murabbi guru bangil ini kan 3. Murabbi, maksud murabbi itu nang mendekeng sidin itu 3. Pertama Said Amin Qutbi, nang kedua Imam Ghazali, itu pendekeng sidin. Makanya kada nang ngalihnya lawan sidin masalah-masalah. Amun nang Kutubul Ulum nang ini apa? Menggiring ke situ kemari. Ya, nang ketiga bangsa jin yaitu Datu Bedok. Kita banyak juga menggiring 2. Pertama Syekh Google, lawan Syekh YouTube. Bilanya ada masalah buka Google aja ya kalau buka YouTube. Ada tuh jawabannya kalau. Kada gampang-gampang guru bangil lah. Tohok jopang sedang menyembunyikan ilmu. Sampaikan guru bangil itu asalnya di Martapura juga. Sedang bertuntong di Mekah kurang lebih 10 tahun sampai digelar kan lawan guru Anang Syarani dua mutiara dari Banjar. Guru bangil lawan guru Anang Syarani. Waktu itu jabah guru anak bulikan sudah tahu poda sudah, cuma belum lagi merasakan yang dinamakan Futuhul Arifin. Lu merasakan Futuhul Arifin, menangis kedua-duanya. Nah, sambil minum zam-zam kanyang-kanyang. Jadi minum zam-zam kanyang-kanyang, minum zam-zam hanyar jazan tak terbuka, merasakan yang dinamakan Futuhul Arifin. Wan kelampaian itu sama itu, jangan bulik dulu kecuali berdafat Rasulullah hanya bulik. Itu. Kalau mengaji ke Makkah ke Madinah jangan bulik dulu kecuali berdafat lawan Rasulullah. Itu bukan kelampaian sama itu. Ukurannya dah. Kadang ukuran kita kan biasa ukuran titel kalau bilanya titel. Nah pengernya ini. Nah sudah bulik. Ini kada kecuali berdafat Nabi dulu hanya bulik. Hanya bulik. Itu sama itu peraturan bubuhan nang kelampaian itu sama itu tak. Luar biasa. Jadi murabbi sidin itu tak, ya kah? Nang nyata banget Said Amin Al-Qutbi tak. Lawan Imam Ghazali pernah guru bangil nih satu masalah pina sulit nih lah. Masalah jabah guru pina sulit pina ngalih. Hanya tang ada menimbai kertas begulung. Nah jawabannya jar bang alih-alih mikirakan siapa nih itu ya Datu Bedok. Bangsa jin karena Datu Bedok nih bakhodam lawan Datu Kalampayan. Ya kah? Umurnya ribuan tahun juga bisa di zaman sampai di zaman Malik bin Anas bisa juga. Sahabat Nabi mah ambil hadis di situ. Itu coba ribuan tahun umurnya Datu Bedok tuh. Nah, itu bakhodam lawan Datu Kalampayan. Bakhodam dan berjanji menjagakan anak cucu Kalampayan sampai hari kiamat, dijagakan. Itu Datu Bedok, alim wali, alim lagi wali, bakhodam lawan Datu Kalampayan. Ada kitanya bakhodam lawan jin, dibungulinya ya lah. Ulah kan ndak kopi pahit ya. Kalau ada yang bertakon kenapa undak kencing manis tahu saja. Ya lah. Kenapa Dato pian minta ulah kan bubur gigi unda penghabis ya. Nah, itu. Malam Jumat ada kalau bubur putih bubur habang ya lah. Guru bangil. Jadi ujar guru Seman mulia ya kalau sewaktu sidin nak mengaji ke Bangil. Jadi ujar guru Seman, nang sebelum guru menyambat fi sudah ada di dalam api. Maksudnya batajun ke a belum pi sudah ada dalam api. Saking apa sami'na wa ata'na.
sami'na wa ata'na. Belum lagi guru menyuruh baca sambat menyambat api, sudah ada dalam api. Saking napa mengertinya maksudan guru nih. Dan tiada ada komen. Makanya ujar guru kita, mun kita hendak belajar kepada seseorang, modal kita satu, amun kita hendak dapat berkat ilmu mereka itu, ya kah? Bagaimana kita menganggap kita ini paling bungol, ya kah? Alim guru daripada aku. Jadi bilanya meyakinakan alim guru daripada aku jasidin, apa pandir guru kada maitirat, apa kelakuan guru kada maitirat, apa hal guru kada maitirat. Karena sidin berpender dengan ilmu, karena sidin balalaku keyakinan kita dengan ilmu, karena sidin bakalakuan dengan ilmu, itu keyakinan kita sudah. Nah, itu cara jasidin supaya kita tuh nangaran berkahnya tadi napa? Nah, penuh sempurna. Itu. Makanya kan kadang-kadang orang datang ke mana, ya masing-masing lah. Datang ke pom minyak tuh ada membawa botol aqua. Nah sebotol tuh aja dapatnya. Ada yang membawa pangarnya galon segala. Jadi semakin gonol nang dibawanya semakin banyak isinya. Ya kalau artinya semakin pandangan batin kita kepada paguruan tadi hebat, maka sekadar itulah berkah yang Allah berikan kepada kita. Kan padanya ya Allah, ya Jasidin Bahari gurunya sama, waktunya sama, kitabnya sama, sarabanya sama, cuma buliknya beda-beda. Kenapa? Karena pembawaan hati kita menuju tempat situ. Ada nang macam-macam, ya kalau ada buntus, nangaran buntus tuh, miris habis di jalan nih lah. Ada nang sudah hibak dahulu, limpas juga nih, kada kau masuk juga, nyelimpah, sudah besi dahulu, lalu limpas, itu, limpas. Makanya ujar Abah Guru 1000 kali cerita guru orang nang bujur-bujur tasdik di dalam gurunya tadi perasaannya hanyar sekali mendengar kisah itu. Nah lalu ngitu masuknya pulang. Kalau nang orang nang rasa beisi tadi banyak minggu tadi juga gini juga kisahnya nih jar. Nah berarti datang tuh tahu adanya sudah tahu masalah, bilanya tahu masalah berarti beisi sudahnya. Percuma pun guru kada mau masuknya. Ada mau masuk. Makanya Al-Quran mengatakan sa'asrifu an ayati alladina yatakabura fil ardi bighairil haq. Selagi akan kami tolak, kami jauhkan, kami lepaskan ilmu-ilmu kami dari hati yang sombong. Siapa hati yang sombong? Merasa tahu, merasa bisa, merasa lihai, merasa. Nah itu lepas sudah. Sa'asrifu, selagi akan kami tolak ya Tuhan. Sebagaimana ujarah bila sahibil maulid, napa? Gunung tidak bakal menerima air hujan. Yang menerima adalah lembah di bawahnya. Talaqa minal ghaibil mujarradi hikmatan biha amtarat fil khafiqaini sama'uhu. Ujarah bila alaih. Jadi si lembah yang menerima karena di bawahnya rendahnya, sedangkan gulung cuma numpang lewat aja banyu hujan tadi. Seperti itulah hati kita. Semakin pandangan kita kepada guru kita tinggi pandangan, semakin rendah hati kita. Semakin kuat pandangan, semakin di bawah hati kita. Bilanya semakin di bawah, inilah akan nang menerimanya. Menerima tadi. Kadang-kadang menerima tuh lebih daripada gurunya tadi. Tuhan memberi, itu hebatnya tuh nah, lebih daripada gurunya barian Tuhan, karena husnuzannya tadi. Kan ada guru kita tuh pandang itu kawalku aja, guru tuh kawalku, atau nang seikong, oh itu ustad, nang seikong, oh tuan guru, oh seikong kiai, masing-masing nih pandangan. Nang seikong pulang, oh ini adalah wali. Nah naik lagi nih. Nang sekong bilang, oh ini
khalifah Rasulullah, naik lagi nih. Oh ini adalah badal Rasulullah, ganti Rasulullah, naik lagi nih. Nah, sampai terakhir, oh ini mazharnya Allah. Nah sudah, pas sudah tak. Nah semakin tinggi pandangan husnuzannya kepada guru, semakin itulah banyaknya nang diterima barian-barian tuh Tuhan. Nah, itu. Jadi kadang nang model itu bang tadi bujur-bujur nang mana tah? Inggih. Jujur ya kalau keran gen, apabila di bawah keran tuh banyunya deras kada, dibanding di atas, tapi deras. Jadi bilanya hati tadi di bawah, bujur-bujur di bawah, bagus hati tadi. Nah, bahkan itu bang tadi di barituan kadang-kadang lebih daripada gurunya. Wah udah abah sekumpul tuh ya Allah. Semakin rendah sidin coba lihat makom sidin, derajat sidin. Karena hati sidin dasar luar biasa. Nah itu tadi biasanya pesan guru Seman sebelum ke Bangil. Sebelum guru menyuruh ke api, hanya menyambat A sudah ada. Sudah di dalam api. Artinya apa? Sami'na wa ata'na. Mati kah? Kada bapak lagi. Asal guru, amun guru hama mati. Peribahasanya tak. Bujur-bujur menyerahkan ya Allah. Menyerahkan. Karena ujar apa? Ujar Sayyidina Ali karamallahu wajhah napa jar? Ana abduman allamani walau harfan wahida ya kah? Aku adalah sebagai budak seorang, aku akan menjadi budak orang yang melajari aku walaupun sebiji huruf. Sebiji huruf tuh dilajarinya, aku jadi budaknya sudah. Ampun sidin sudah. Terserahnya hendak dijual-jualnya, hendak dimerdekakannya. Coba sampai itu Sayyidina Ali tuh luar biasa. Apalagi melajari 8 huruf maginya. Alif lam lam lah masuk ke hati. Cinta, rindu, kasih, sayang, wah asyik. Napa alif lam lam ha? Allah. Ya kan? Melajari pulang mim ha mim dal. Muhammad. Bah ini pulang maginnya bujur-bujur awak kita tuh ampun sidin bujur sudah. Ya Allah. Ada lagi modelnya ano napa ngarannya tuh? Ano napa takutan miskin adakah? Di mana hendak harta, di mana hendak kekayaan kita, sedangkan kita aja ampun siden. Ya kan enggak? Kita aja ampun siden. Selesai. Apalagi nang bakuya, uyuh, lapah. Mun abah guru tadi napa? Mati gak ada bapak? Mati gak ada bapak? Nah, itu. Cuma yang dikhawatirkan di akhir-akhir zaman itu bang tadi wali-wali tadi diulah jembatan untuk mendapatkan don. Nah ini ya, untuk mendapatkan dunia wali diulah jembatan minjem ngaran sidin supaya payu inya kada sing payuan bang minjem ngaran sidin supaya bisnisnya minjam ngaran sidin supaya gol jadi calon ini diulahnya dunia, diulahnya jembatan. Maka biasa bilanya diulah jembatan itu dijajak kada dijajaknya seakan-akan mulia ampuninya daripada naudzubillah summa naudzubillah. Itu tuh jangan sampai terjadi lawan kita. Nah jadi datuk apa guru Bangil ini luar biasa pendidikan sidin ya kah? Ya jabah guru aku kadang-kadang tebang langaran malah abah guru tuh malah apa guru Bangil itu sidin aku mengaji kadang-kadang sambil micik. Nah miciki sidinnya guring guru Bangil aku membaca sidin imbah kulincau sidin tiga lembar pada ajar menanggur ayo. Jadi mata aja nang terpajam, hati merasa terus. Coba. Mata nah guring, imbah napa dilinjau 3 lembar 4 lembar, mana gur berarti napa? Coba.
model kawal nih Bapak. Kasih itu kamari pian. Aneh juga batatulakan napa membawa sikat kopiah, ada Allah sikat kopiah ada Allah. Sikat kopiah nah ada Allah sikatnya ada aja. Bingung juga kenapa jadi bawa sikat kopiah. Oh sekalinya bilanya hendak goreng diandak sikat kopiah tuh sampai itu najar. Antep atuh saban malam tuh bang. Batal lapas ya terbangun han itu rasa juga ngarannya itu. Ini ada nang paham mau tahu nggak ada paham nggak tahu. Ya Allah han rasa. Jadi nangaran guru bangil atau pian. Makanya kan khalifah Rasulullah itu sama itu. La tunkiril wahya min ru'yahu inna lahu qalban idza namatil ainani lam yanami. Mata aja nang terpajam tapi hati kada pernah terpajam. Allah itulah khalifahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah ada barokah manfaat, minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Afdalu dzikri